Evet arkadaşlar tekrar merhaba. Şimdi 3'ten fazla yetenek alanı ile zekayı tanımlayan kuramcılara bakacağız. Bunlardan iki Turnstone. Turnstone'un arkadaşlar çoklu yetenek teorisi diyoruz. Ona göre zeka sadece yeteneklerin bir birleşimidir. O yüzden biz aslında zekayı değil buna bağlı olan yetenekleri ölçmeyiz diyor bize değerli arkadaşlar. Bu bağlamda toplamda 7 tane yetenek alanından bahseder. Bunlardan birisi sözel kavramadır değerli arkadaşlar. Kelime ve metinlerin anlamlarını yorumlayabilme demektir. Dil bilimcilerde, yazarlarda arkadaşlar bu özellik güçlüdür. Bakın bu konuşma üzerine değil daha çok kelimeler üzerine, metinler, paragraflar üzerine düşünmekle açıklanan bir kavram. Bir diğeri sözel akıcılık. Bu arkadaşlar hızlı düşünebilmek ve hızlı konuşabilmek demektir. Spikerler, öğretmenler, avukatlar genelde ne yapar? Bu grupta yer alır. Ben de biraz bu gruptayımdır. Hızlı konuşurum. Aynı zamanda benim ailemde de hem spiker, aynı zamanda bir sürü öğretmen, akademisyen falan filan var. Demek ki yeteneğinde belli oranda kalıtsal olduğunu bize bu noktada ispatlayabiliyor arkadaşlar. Pardon şu ışığı bir ayarlayayım. Bir diğeri uzamsal algı. Uzamsal algı arkadaşlar uzayda nesneleri 3 boyutlu düşünebilmek demektir aslında. Yani bunlar arasındaki ilişkileri kavramaktır. Mimarlar, mühendisler dediğimiz zaman bu alanı, bu yetenek alanı güçlü olan bireyler oluyor. Algılama hızı bundan farklı. Algılama hızı bireyin görsel bilgiyi çabuk alabilmesi. Mesela psikoteknik merkezleri var biliyorsunuz. Şoförler, pilotlar, gemi kaptanları bu merkezlerdeki testlere girmek zorundalar. Niye diyelim ki bir şey geliyor. Aniden önlerine insan çıkarıyorlar şoförün. Tak frene basacak mı, basamayacak mı? Bunu ölçecekler mesela. Bu işte algılama hızıyla alakalı. Bu nedenle şoför, pilot, gemi kaptanı gibi da asker, polis gibi bireylerde algılama hızı önemlidir. Peki sayısal, sayılarla kağıt üzerinde ya da zihinsel işlem yapabilme yeteneğidir. Mimar, mühendis, tekniker gibi birçok aslında sayısal alanda çalışan bireylerde bu alanın iyi olması gerekiyor. Bellek hafıza yeteneği, hatırlayabilme gücü biliyorsunuz. Tarihçiler, rehberler hani dilden dolayı yine dil bilimciler aslında yine belli oranda bu belleğe sahip olmak zorundalar. Peki bir de muhakeme var. Muhakeme ne demek? Muhakeme neden sonuç bağı kurabilmek demektir değerli arkadaşlar. Yani analitik düşünebilmek, davranabilmek bunu bize tanımlıyor. Yöneticiler, avukatlar, hakimler gibi bireylerin muhakemesinin iyi olması gerektiğini söylüyoruz. Şimdi bu yetenek test diyorum. Zeka kuram bizim için niye önemli? Çünkü RAM'larda kullanılan arkadaşlar temel kabiliyetler testi ve temel yetenek testi bu kurama dayanmaktadır. O yüzden bu kuram bize sorulabilecek zeka kuramlarından birisidir. İsmini unutmayın. Turnstone'un çoklu yetenek teorisi. Peki bir diğer çoklu zeka kavramı ismini çok duyduğumuz Howard Gardner'ın zeka kuramı. Ama arkadaşlar Gardner'ın zeka kuramı biraz klasik kuramlardan ayrılır. Yani klasik kuramcılar düşük zeka, yüksek zeka bir sınıflama verirken Gardner bunu vermez. Der ki Gardner tüm zekalar yani 8 tip zeka tanımlıyor bize. Birey doğuştan tüm zekalara sahiptir. Ancak bunlardan bir ya da ikisini daha güçlü olarak ne yapabilir? Kullanabilir. Bu bağlamda zayıf olan zeka alanları geliştirilir. Güçlü olanlar da ne yapabilir? Daha da güçlendirilerek yola devam edilebilir diyor. Biraz zaaf noktası şu. Mesela diğer kuramlara uygun bir zeka testi hazırlarken Gardner'a göre hazırlayamazsınız arkadaşlar. Çünkü Gardner biraz daha zeka kuramı değil, daha ilgileri ölçen bir kuram gibi arkadaşlar. Hani klasikten biraz sapan bir kuramdır aklımızda olsun. Peki neler var zeka alanlara bakalım. Görsel uzamsal zeka var. Nesneleri zihinde canlandırabilme diyoruz bakın. Yani bunlar arasındaki ilişkileri görme. Bizim demin gördüğümüz uzamsal algının aslında bir diğer versiyonu. Okuma yazmayı sever. Bakın bunu seven bireyleri mesela pardon bu alanı iyi olan bireyleri söylüyor. Resim, boyama, harita, grafik okuma etkinliklerinde başarılıdır. Mimar, mühendis, ressam ve heykeltıraşlar bu özelliğe sahip olmalı. Picasso, Van Gogh, Frida Kahlo gibi. Sözel dilsel zeka var. Bakın yazma ve konuşma dilinde iyi, kelimeleri iyi kullanan, özellikle iknacı konuşmada iyidir. Gazeteci, yazar, avukat, öğretmen. Mesela Orhan Pamuk, Yaşar Kemal, Recep Tayyip Erdoğan saygıyla kendisini anıyorum. Hani dekanlık falan ileride düşünürse ya da rektörlük olur. Neyse peki Better Call Saul var mesela. Bu da avukat yani bu tabii kurgu bir karakter ama dili çok iyi kullanabilen bireyler.
Matematiksel, mantıksal zeka var. Mantık yürütme ve sayılarla işlem yapmada iyi olanlar bakın. Karmaşık hesaplamalar yapanlar. Bu muhakeme ile Turnstone'daki sayısal yeteneğin birleşimi arkadaşlar. Bilim insanı, matematikçi, muhasebeci, mühendis. Aziz Sancar, Einstein, Cahit Arf bu grupta. Bedensel kinestetik zeka var. Fiziksel hareket ve koordinasyonda iyi olanlar. Yüksek gözel koordinasyona sahip olanlar. Dans ve sporda iyi olanlar. Dansçı, inşaatçı, heykeltıraş, aktör. Jackie Chan, enteresan hareketler yapıyor. Bizim Cüneyt Arkın, Cristiano Ronaldo kaç metre zıplamıştı. Ve Asena. Yılbaşında İbrahim Tatlıses'le yine barıştılar. Asena gibisi gelmedi dans konusunda. Yani dans sözlük konusunda. Didem vardı sonradan. İbo Show'a gelen. Siz gençsiniz. Hatırlamazsınız ama Asena gibi tabii tat vermedi. O ayrı. Peki devam edelim. Müziksel ritmik zeka diyoruz. Müzik ritim yapısı içinde düşünür. Tonları ayırır. Müzik aletlerini çalar ve şarkı söyler. Besteci, şarkıcı, müzikçi. Beethoven, Mozart. Bir de bizim Ankara kokoreççiler. İyi müzik yapıyorlar. Tık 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 kokoreç falan filan diye. Ha bir de kokoreçle şarkı vardı. Kokoreç. Bence kesin Mirkenan bizim kokoreççilerden esinlendi bu noktada. Adam öyle kokoreç derken onu da dinleyip kokoreç diye şarkı yaptı. Peki kişiler arası zeka. Diğer insanlar anlama ve ilişki kurabilme gücü. Sözel ve sözel olmayan iletişimde oldukça iyi olan bireyler. Psikolojik danışmanlar, bizler, satış görevlileri, politikacılar, halkla ilişkiler uzmanları, Üstün Dökmen, Doğancı, Binur Eşil Yaprak hocalarımız buralarda iyi tabii ki. Peki içsel zeka. İç deyince tabii duygu ve düşünceleri üzerine düşünmeyi seven kişiler, fikir ve teorileri çalışmayı seviyorlar. Felsefeciler, bilim insanları, yazarlar bu grupta. Sokrat, Aristo, Noam Chomsky, yeni öldü zaten biliyorsunuz bu grupta. Doğacı zeka var. Doğa olaylarını ve ilişkileri anlamayı seven, çevrede keşfetme fikirleri tanıma üzerine odaklanır. Doğada olmayı sever, hayvan bitkilerle ilgilenmeyi seven kişiler işte. Biyologlar, çiftçi, bahçıvan, bir de benim babam. Köye gidip sürekli doğada. Doğada ilgilenmeyi sevmiyor. Doğanın içinde olmayı seviyor. Köye evi yaptı. Rahat erdi. Peki. Bir gris vardı mesela. Atlıyor şeylerden falan. Çıplak mutlak böcek yiyor. İşte yaşadım ben diyor. Kıyafetimi de yaptım diyor. Ağaçlardan falan filan. Bir de botanikçi Mehmet Fırat Hoca var. 100. Yıl Üniversitesi'nde. Birçok ödülü var. Birçok yeni bitki türünü bildiği için o da bu zeka bağlamında kuvvetli diyebiliriz. Peki Gardner bu şekilde arkadaşlar. Gardner'ı dediğim gibi tam bir zeka kuramı olarak hani görmeyebiliyorlar. O yüzden hani sorulma olasılıkları zayıf olabilir. Onu baştan söyleyeyim. Yani aklımızda olsun. Peki gelelim sorulacağını tahmin ettiğimiz ve diyoruz ya tutturduk ey falan dediğimiz bir kuram arkadaşlar. Duygusal zeka Salovey ve Meyer tarafından geliştirilmiştir. 4 tane aşaması var değerli arkadaşlar. Aslında temelinde duyguları anlama, kontrol etme, yönetme sisteminin ne yapılması anlatılmasıdır. Şimdi duygusal zekanın birinci basamağı arkadaşlar duyguları algılama basamağıdır. Yani bireylerdeki duygusal değişimi fark edebilmek demektir. Mesela bakın öğretmen sınıfa girdiğinde diyor öğrenciler öğretmenin yüzündeki şaşkınlığı fark ederler. Ha, demek ki ne yapabilmişler? Duyguları algılayabilmişler. Birey diyor babasının suratındaki mutluluğu fark eder. Abi bir şey olmuş. Bizim peder bey de diyor öyle bir mutlu bugünlerde falan. Peki şimdi durduk yere tabii bunun nedenini anlayamayız. Ne yapmamız lazım? Bireylere sormamız gerekiyor. Hani neden böyle mutlusun falan filan diye. İkinci o yüzden yapı duyguları anlamak diyoruz değerli arkadaşlar. Bireyin duyguların arkasındaki nedenleri çözebilmek demek. Öğrenciler öğretmenin bir sorun yaşadığını farkındadırlar. Ne olduğunu sorduklarında öğretmenlerin annesinin hasta olduğunu öğrenirler. Mert babasına ne olduğunu sorduğunda iş yerinde terfi aldığını öğrenir. Gördüğünüz gibi sorarak dedi anlamışlar. Filmde diyor nem var kuzum bir kötü duruyorsun. Peki şimdi bunu anladıktan sonra duygular olumlu ya da olumsuz olabilir. Bu durumda her iki biçimde de duyguların olması lazım. Olumlu şekilde kullanılması gerekiyor. Yani aslında negatif durumları daha çok pozitife çevirmek burada vurgulanan. Öğrenciler diyor bu duruma çok üzülürler. Yani öğretmenlerin, annelerin hasta olmalarına ve öğretmenlerin annesi ziyarete gitmeyi düşünürler. Olabilir. Mert babasının bu mutlu durumunu kendi lehine kullanmak ister ve kendisine ısmarlayacağını sorar. Bunu hep yaparız mesela biz. Peki duyguları yönetme de duygular arkadaşlar tanıdıktan sonra bunları kontrol etmek, doğru şekilde ifade etmek demektir aslında. Yani evet illaki söylenecek ama bunun bir doğrusu olmalı. Öğrenciler öğretmenlerin annesini ziyarete gittiklerinde üzüntülerini ifade ederek öğretmenlerine bir istekleri olup olmadığını sorarlar. Bakın gayet uygun şekilde
duygularını ifade etmişler. Mert babasının mont alma teklifini sevinçle karşılar ve babasına sarılıp onu öper. Nasıl aldırdım lan falan filan dememiş sonuç olarak yani. Peki. Pardon. Bu 4 arkadaşlar duygusal zekanın temel bileşenleri, basamakları. Bize burada duyguları anlama basamağını sormuştu. Yanlış hatırlamıyorsam. Şu an soru tam kalıbıyla aklımda değil. Artık yıllar çok geçince soruları karıştırabiliyoruz. Şimdi bir örnekle daha bu duygusal zeka kısmını kapatalım. Ali işten eve döndüğünde eşinin biraz tuhaf davrandığını fark eder. Bak fark ediyor. Duyguları algılama. Kendisine sürekli sarılmasından ve gülümsemesinden eşinin mutlu olduğunu anlar. Bu durumun nedenini merak eder ve eşine sorar. Eşi yemekten sonra söyleyeceğini açıklar. Gerilim veriyor. Yemek esnasında çocukları olacağını Ali'ye söyler. Bu da duyguları anlama. Çocuğu olacağını öğrenen Ali kaygılanır. Ama duyguyu hemen olumluya çevirir. Hemen bir mali disiplin programı hazırlayıp çocuğu için birikim yapması gerektiğini düşür. Duyguları kullanma. Aynı zamanda çocuğu olacağı için çok sevinen Ali iş yerine bağırıp çağırmak, hani hey çocuğum oluyor gençler falan demek yerine bir paket çikolata alıp iş arkadaşlarına ikram eder. Duygularını yönetme. Bizde de mesela doçent, prof falan olursanız ya da bir kadronuz falan gelirse arkadaşlarınıza, bölümünüze çikolata falan dağıtırsınız. Özellikle gıcık olduğunuz, sizi sevmeyen bireyler daha da kudururlar değerli arkadaşlar. Yani kafanıza asmazsınız onu. Kudurtmanın farklı yolları olur. O duyguları yönetme oluyor işte. Peki bunlar arkadaşlar zeka ile ilgili kuramlardı. Bunları bilmeniz yeterli. Bu zamana kadar bunların içinden sordu. Zaten literatürdeki tüm kuramları inceledim arkadaşlar. Rahatça sadece bunlara çalışabilirsiniz. Şimdi gelelim zekanın sınıflanmasına arkadaşlar. Şimdi zekada, sınıflamada iki tür sınıflamayı kullanıyoruz. Psikolojik sınıflama ve eğitsel sınıflama. Şimdi sizde biz anlıksal yeti eğitimine baktığımız zaman entelektüel yeti eğitimi yani zihinsel geriliklere yine bunlar üzerinde duracağız ama şöyle bir psikolojik sınıflamaya bakalım. Bu IQ puanla dayalı sınıflama aslında. Bizim bildiğimiz klasik sınıflama değerli arkadaşlar. Bunlar nerede başlıyor, nerede bitiyor bunları değerlendirelim. Şimdi bizim için burada başlangıç noktası 91-110 aralığı olacak arkadaşlar. Çünkü bu normal zeka. Hani şey diyor diye bir yer Celal Şengör, Türklerin zekası toplam 89. Zaten şempanze, orangutan zekası mı diyordu? Goril zekası işte 89 mu ne? Türkler gezdik. Bu adama gıcık oluyorum bu konuşmasında. Çünkü böyle bir şey yok. Birincisi maymun zekası 89 falan filan değil. Öyle bir yapıyor. Öyle olsa maymunu okula gönderebilirsin. Çünkü birazdan göreceğiz. Sınırda zeka, donuk zeka bunlar. Okula gidebilen bireyler. Yani böyle bizim milleti aşağılamaya çalışanları da lütfen prim vermeyin. Çünkü biz aptal falan filan değiliz. Medeniyetler kurmuş da insanlarız yani. Olabilir. Kötü dönemlerden herkes geçebilir yani. Bunu da burada ayrıca söylemek istiyorum. O adamın yaptığı yorumlara da gıcık oluyorum yani. İşte kusura bakmayın tutamayacağım kendimi. Sürekli bizi böyle aşağılamaya da kimsenin hakkı yok. Peki şimdi bakalım. Eğer bu 91-110'un altındaysa değerli arkadaşlar zihinsel engele doğru gider. Ama 111 ve üzerindeyse üstün zekalıya doğru ne yapar? İlerler sevgili arkadaşlar. Mesela 0-20 arasıysa derin zihinsel geriliktir. Bu bireylerin çoğu zaten yatalaktır ve çok uzun süre arkadaşlar ne yapmazlar? Yaşamazlar. Peki 21-35 arası ağır zihinsel gerilik. Yatalak olmasa da artık kafaları bayağı diyeyim algılama konusunda zayıftır. Şeyi düşün. Hiko Baba falan var. Bu Trabzon'daki küçük adamın adı neydi? Onu da unuttum şimdi. Ha, Köksal Baba falan var. Bunlar mesela ağır zihinsel geriliği olanlar. Derin olsa mesela derin olanlarda da hani zincire bağlananlar, işte ayağa kalkamayanlar da derin olanlar oluyor daha çok. 36-50 orta derecede zihinsel geriliği olanlar. Mesela Down sendromlarının çoğu buradadır arkadaşlar. 51-70 hafif derecede zihinsel geriliği olanlar herhangi biri olabilir. Bunlar otizmin bazı türünde olabilir mesela görülebilir. 71-80 sınırlı zeka. Artık bu çocuklar mesela ortaokula kadar zorla ite kaka okuyabiliyor. Ama ortaokuldan sonrası genelde yok. 81-90 ise biraz daha haylaz, işte tembel gibi görülen dışarıda ya da çok algılama problemi varmış gibi görülen ama yine ite kaka okula devam edebilen bireylerdir. Donuk zeka. Gerçi dediğim gibi göreceğiz bunları daha sonra ama. Peki. Parlak zeka 111-120 arası. Artık bunlar gitgide algılama hızı güçlenen bireyler. 121-130 arası ileri zeka dediğimiz durum. 131-150 üstün zeka, 150 ve üzeri ise genius, daha iyi dediğimiz sınıflamaya giriyor. Direkt bu şekilde puan sorarlar mı? Zor bir ihtimal. Ama hani KPSS'de hiçbir şey sormazlar. ÖABT'de pardon hiçbir şey sormazlar diyemiyorum. Çünkü bu sınıflama sonuçta bizim
RAM'larda kullandığımız sınıflama olduğu için yine de genel en azından puan iniş çıkışlarını bilelim arkadaşlar. Bir sorun yaşamayalım sınav esnasında. Peki eğitsel sınıflama ne demek? Şimdi eğitsel sınıflama belli puan aralığında olan bireylerin eğitimlerin nereye kadar gidebileceğini bize söylüyor. Aslında daha çok yaşla alakalı bu. Mesela zeka bölümü 25 ve 50 ise düşük olduğu için buradan başlayayım. Öğretilebilir diyoruz. Niye öğretilebilir? Belli konular öğretilebilir. Yaşama çıkarıp eğitemezsiniz. Yani sosyal hayatta eğitilmeleri zor. Zaten okul öncesinde hemen fark ediliyorlar. Genelde de çalışırsa ev, yatılı okul, korumalı iş yerlerinde hani basit çalışmış olsun diye çalışma verilen bireyler değerli arkadaşlar. Burada paranın değerli olduğunu bilirler. Bu şu, para değerli bir şeydir. Ama siz 1000 lirayı verin onu kontrol edemez. Öyle bir şey yok. 100 lirayı da kontrol edemez. Ama para evet bir şey gider satın alır. Bunu bilir. Yardımsız yemek yiyebilir. Basit yemekleri yapabilir arkadaşlar. Yani çamaşırlarını işte giyip çıkarma gibi, kirli atma gibi davranışlar yapabilirler. Yine basit cümle. Basit cümle dedim arkadaşlar. Bir tane kelimelik yani cümleler falan. Eve gel belki. İşte arabanın numarası falan. Apartmanın adı. Onları okuyabiliyorlar. Yani okul öncesi öğrencisine öğretiyorsunuz ya birkaç şeyi, kelimeyi falan okuması için. Onun gibi okuyabiliyor yani. Yani 3 yaşına çok fazla geçmez bunların zekası. Zaten orta derecede zihinsel engelli bireyler. Peki zeka bölümü 50 ve üzeri olanlar yani hafif ve sınırda donuk zekaya kadar gidenler. Bunlar geldi ilkokula başlayınca fark edilenler arkadaşlar. Okuma yazma gibi temel becerilerini öğrenebiliyor. Yaşamda da bunları kullanabiliyorlar. Aslında hani bunları öğrenmesinin yanı sıra sosyal hayatını aktarabilmesiyle ilgili de olduğu için bunlar eğitilebilir diye geçiyor. İleriki yaşamlarda kısmen geçinebilecekleri basit bir iş bulabiliyorlar. Ne yapmak işte getir götür işleri, katlama taşıma işleri gibi işleri yapabilirler. Onların genelde zekası arkadaşlar eğer hafif derecede olanlarsa ilkokul düzeyinde kalır ama sınırda ve donuk zekada olanlar işte ortaokul 6. sınıf 7. sınıf zekasına kadar çıkabiliyorlar. Donuk zeka bazen hani arkadaşlarından 1-2 yıl geride sadece bir zeka sahip olabiliyor. Kişinin biraz durumuna bağlı bu. Yani donuk ve sınırdanın biraz daha diğerlerine göre zeka anlamında ileride olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Peki bunlar zekadaki bizim temel konularımızdı. Şimdi gelelim zeka ile ilgili birkaç tane soruya bu zamana kadar gördüğümüz konularla ilişkili. Mesela diyoruz ki aşağıda verilen birey davranışlarından hangisinde doğrudan bir zeka gelişiminden bahsedilemez? Bir çocuğun okuma yazmayı öğrenmesi, bir çocuğun tuvalet alışkanlığı edinmesi, bir yaşında çocuğun pardon yürümeyi öğrenmesi, yeni doğan bebeğin parmağını emmesi, çocuğun kaşık tutmayı öğrenmesi. Evet hepinizin tahmin ettiği gibi zeka gelişiminden bahsedilmez. Çünkü içinde öğrenme süreci yok. Bir refleks var. Yeni doğan bebeğin parmağını emmesi. Mesela şunu düşünelim. Zihinsel engelli bir bireyde refleks var mıdır? Evet tabii ki vardır. Doğuştan onlarda da emme refleksi vardır, yakalama refleksi vardır. Yoksa hayatta kalma süreçleri mümkün olmaz. Peki aşağıda verilen tanımlardan hangisi zekaya ilişkin doğru bir açıklama değildir diyoruz. Zeka bir şeyler öğrenme gücüdür. Zeka etkili konuşma gücüdür. Zeka çevreye uyum sağlamadır. Zeka problem çözme gücüdür. Zeka yetkili yeni bilgileri öğrenme gücüdür diyoruz. Evet hangisi? Öğrenme gücü müdür? Evet. Uyum sağlamadır? Evet. Problem çözme midir? Evet. Yeni bilgi öğrenme midir? Evet. Ama etkili konuşma o bir zeka alanı içerisindeki yetenektir sevgili arkadaşlar. Sadece diyoruz. Yandaki tabloda bazı bireyler ve bunların yaşları verilmiştir. Bu bireylerin hangisinin zeka gelişiminin diğerlerine göre daha yavaş olması beklenir? Ne demiştik? Belli bir yaştan sonra zeka gelişimi yavaşlıyor. Daha sakinliyor demiştik. Hangisiydi bu? Bakalım. Şimdi 6 yaş olsa mesela şeyi sorsa bize hangi bireyin zeka gelişimi en hızlıdır dese o zaman 6 yaş diyebilirdik. Yaşamın ilk 2 yılında zeka gelişimi hızlı olduğunu söylemiştik. Ama yavaşladığını söylüyorsa 30 yaşından sonra bireylerde zeka gelişimi yavaşlar demiştik hatırlıyorsanız. O yüzden cevabımız E seçeneği Halil diyeceğiz. Peki Sperman'a göre zeka G ve S faktörü olarak ikiye ayrılır. Aşağıdaki etkinliklerden hangisi diğerlerine göre daha fazla G gerektirir? Bireyin matematik problemini çözmesi, bireyin bisiklete binmesi, ağaca tırmanabilmesi, yürümeyi öğrenebilmesi, yüzebilmesi.
Ne demiştik? G her zaman analitik işlemlerde daha gerekli olan bir zeka. S ise special'dan daha özel yetenek, özel zeka anlamına geliyor. Buradan kaynaklanan bir tanımlama. O yüzden burada A seçeneğinin daha çok G gerektirdiğini söyleyebilirdik. Peki Cattell'a göre zeka kristalize ve akıcı olarak ikiye ayrılır. Hangisi kristalize zekanın bir özelliğidir? Bu arada bu tarzda bir soru çıktığı zamanında yine yakaladık yani anlayacağınız. Yeni problemleri çözebilme gücüdür. Bireyin mantık yürütme süreçlerini tanımlar. Yaşla birlikte azalır. Kavrama gücünün kullanımı ile ilişkilidir. Deneyimi kullanma gücüdür. Tam tanım arkadaşlar nedir? Deneyimi kullanma gücü. Bilgiyi uzun süreli hafızadan çağırabilme olarak tanımlanmıştır. Peki verilen grafiğe göre hangisi söylenebilir? Grafikte turuncu olan akıcı zekaymış arkadaşlar. Mavi olan kristalize zeka olarak tanımlanıyor. Alt kısım değerli arkadaşlar bireyin yaşları. Üstteki soldaki kısım yani y koordinat düzlemi ise buradaki bireylerin işte zekanın oranı. Peki bakalım şimdi. Zeka kalıtsaldır. Akıcı zeka yaşlılıkta öğrenmeyi daha az destekler. Zeka çevreyle etkileşim sonucu güçlenir. Zekada kadın ve erkek arasında farklılıklar vardır. Zeka 5 yaşından sonra en üst seviyeye ulaşır. Dikkat ederseniz akıcı zekanın arkadaşlar belli bir yaştan sonra gücün azaldığını bize aslında grafik söylüyor, tanımlıyor. Ama kristalize zeka belli bir yaştan sonra ne yapmış? Artışını devam ettirmiş sevgili arkadaşlar diyeceğiz. Peki. Murat ilkokul mezunu olmasına rağmen birçok işte çalışır ve bu nedenle çalışma hayatının zorluklarını üniversite mezunu birine göre daha rahat çözer. Murat'ın Sternberg'e göre aşağıdaki hangi zeka türünün daha gelişmiş olması beklenir? Yani Murat ne yapmış burada ilkokul mezunu olmasına rağmen hayat okulunda okumuş. Sternberg'de 3 tane zeka alanı vardı hatırlayın. Analitik, yaratıcı ve pratik diye. O zaman biz diyebiliriz ki burada Murat pratik zekada daha iyidir diyebiliriz. 18 yaşında ehliyetini alan Fırat, trafik işaretlerinin tamamını ezberlemiş ve araç kullanırken bu işaretlere oldukça fazla dikkat etmektedir. Thorndike'a göre Fırat'ın hangi zeka alanına sahip olduğu söylenebilir. Soyut zeka, mekanik zeka, toplumsal zeka, analitik zeka, pratik zeka. Sonuçta bu işaretleri ezberlemiş ve bunlara göre trafikte ne yapmış? Hareketlerini düzenlemiş. Yani bu işaretlerin anlamlarını bildiğine göre bu soyut zekadır. Ne vardı çünkü Thorndike'da? 3 tane zeka alanı. Soyut, mekanik ve toplumsal zeka. Okul öncesi öğretmeni Serdar Bey, öğrencilerin bazı gelişimsel özellikleri hakkında bilgi sahibi olmak ister. Bu kapsamda sertifikasına sahip olduğu aşağıdaki testlerden hangisinin uygulaması uygun değildir? Frosting görsel algı, Ankara gelişim tarama, Denver gelişim testi, Porteous gelişim testi, Peabody alıcı dil testi. Gelişim özellikleri hakkında bilgi almak istemiş değerli arkadaşlar. Bu bağlamda bakmayacağı testi burada bulmamız gerekiyor. Şimdi Porteous zeka gelişimine bakan bir testtir değerli arkadaşlar. Kullanabilir. Peabody aynı şekilde. Denver Ankara gelişim taramayı kullanabilir. Frosting de aslında yine zeka ile ilgili bilgi verebiliyor değerli arkadaşlar. Ama daha fazla 3 boyutlu düşünebilmeyi ölçen bir zeka testi olarak tanımlanabiliyor. Hani Porteous daha gelişimsel amaçlı kullanılabiliyor ama Frosting daha zeka odaklı doğrudan kullanılan bir testtir diyeceğiz. Peki bunu niye koymuşsam zeka testi şey değil. Evet. Aşağıdaki testlerden hangisinde okul öncesi dönem çocuğunun zihinsel ya da psikomotor gelişiminden ziyade kişilik gelişimiyle ilgili bilgi elde edilir? CAT, Good Enough bir adam çiz, Frosting görsel algı, Ankara gelişim tarama, Denver gelişim testi değerli arkadaşlar diyoruz. Peki burada değerli arkadaşlar CAT testi daha çok kişilikle alakalı bir testtir diyeceğiz. Peki bu arada Frosting'i buraya koydum çünkü psikomotor algıyı da burada istediğim için hani gelişim olarak vermişim ama o nedenle koydum. Ama doğrudan dediğim gibi bir gelişimsel tarama testi içeriği yani gelişimsel tarama testi içeriği doğrudan olmasa da bu bağlamda aldım burada. Aşağıdaki hangi test yoluyla okul öncesi dönem öğrencilerinde zihinsel gerilik olup olmadığına ilişkin ön bilgi elde edilebilir? Bender Gestalt görsel algı, Frosting görsel algı, Ankara gelişim tarama, Denver gelişim tarama, Louisa Das psikolojik hikayeler testi arkadaşlar. Bender gelişim tarama görsel algı testi arkadaşlar. Aynı zamanda bir ön test, zihinsel gerilik testi olarak ne yapılabiliyor? Kullanılabiliyor ön tanılama aracı olarak. Yani bir ön tanı
verebiliyorsunuz bu noktada. Peki 5 yaşında Funda'ya uygulanan zeka testi sonucu zeka puan aralığı 90-110 puan olarak bulunmuştur. Funda'nın zeka düzeyi için hangisi söylenebilir? 90-110 aralığı neydi hatırlıyorsanız arkadaşlar? Normal zekayı bize ne yapar? Tanımlardı. O yüzden D seçeneği diyeceğiz burada. Peki Murat öğretilebilir zeka sınıflamasına ilişkin tanımlama almıştır. Bu durumda aşağıdakilerden hangisi Murat'la yürütülebilecek çalışmalardan biri değil? Öğretilebilirin puan aralığı kaçtı değerli arkadaşlar? 25 ila 50 biliyorsunuz. Yani orta düzeyde zihinsel geriliği tanımlıyor. Genellikle okul öncesinde fark edilir. Ev, okul gibi korumalı iş yerlerinde çalışabilirler. Basit cümleleri okuyabilirler. Yardımsız yemek, temizlik gibi basit işleri yapabilirler. Genellikle okula başlayınca fark edilirler diyor. Hangisi özelliklerinden bir değildir desek daha iyi olur. Sorunun biraz yapısı bozuk olmuş. Ev, okul gibi korumalı iş yerinde çalışırlar. Doğru. Yani down kafeler falan var ya şimdi. Basit cümleleri okuyabilirler. Yardımsız yemek, temizlik gibi basit işleri yapabilirler. Kendi başına yemek falan yer demiştik hatırlayın. Ama okula başlayınca fark edilmezler. Tabii ki okul öncesi dönemde yakalanırlar. 2 yaşında Murat, ağabeyinin Legolardan nasıl ev yaptığını dikkatle izler ve bu aşamaları ezberler. Daha sonra aynı onun gibi Legolardan ev yapmaya başlar. Murat'ın Legolardan ev yapım aşamalarını öğrenmesi Sternberg'e göre analitik zekanın aşağıdaki hangi bileşeniyle ilgilidir? Analitik zekada biliyorsun 3 tane bileşen vardı. Bilgi edinme, yönetici ve performans bileşen. Pratik ya da yaratıcı bileşen diye bir şey yoktu. Ev yapım aşamalarını öğrenmesi diyor. Yani bilgiyi ilk aldığı süreçten bahsettiği için bilgi edinme bileşeni olurdu. Mesela Legolardan ev yapması deseydi performans bileşeni olurdu. Yaptığı evlerin güzel olup olmadığını kontrol etmesi deseydi o zaman yönetici bileşeni olurdu arkadaşlar. Soracağı soruya göre bunları yakalayıp cevaplamamız gerekiyor. Peki Sternberg'e göre yaratıcı zeka bireyin yeni bilgi ya da göreve yaklaşım becerilerini içerir. Verilen durumlardan hangisi de yaratıcı zekaya örnek yoktur? Pazarlık konusunda usta olan Faruk'un istediği ceketi daha ucuza alması. Bilgisayarla ilk defa karşılaşan bireyin bilgisayarın nereden açılacağını bulması. Bir şehre ilk defa giden bireyin ana caddelerin hepsinin denize çıktığını görmesi. Bir futbol maçını ilk defa izleyen kadının, bak bu cinsiyetçi olmuş. İzleyen bireyin diyelim burada. Bireyin offside'ın ne olduğunu izleyerek anlaması. Bir labirent bulmacası çözen çocuğun başarıyla bulmacayı tamamlaması. Şimdi bireyin ilk karşılaştığı duruma dair yeni bir çözüm üretebilmesi yaratıcılıkla arkadaşlar tanımlanır. O yüzden burada çoğunda mesela B, C, D ve E'de ilk durum olarak soruyu verdim size. Ama bireyin pazarlık konusunda ustalaşması derseniz bu ne demiştik? Pratik zekada aktif olan bir durum olacağı için burada cevabımız A seçeneğidir diyoruz. Peki Muallanine 85 yaşında olmasına rağmen hala çok güzel el örgüsü ürünler yapabilmektedir. Bu anlamda örgü şişlerini çok usta bir şekilde kullanır, hiç hata yapmaz. Muallanine Thorndike'a göre aşağıdaki hangi zeka alanının gelişmiş olduğu söylenebilir? Muallanine'nin. Peki soyut, pratik, mekanik, analitik ve toplumsal. Sonuçta şiş diyor. Bunlar birer araç gereç miydi? Evet. Ne demiştik? Araç gereç kullanma zekası eşittir mekanik zekadır sevgili arkadaşlar. Peki bir şirketin CEO'su olan Ömer Bey ortaklar arasında sürekli kavgaların yaşandığına şahit olur. Fakat her zaman bu kavgaları bilgece bir şekilde çözmeyi, tarafları sakinleştirmeyi başarır. Ömer Bey Thorndike'a göre aşağıdaki hangi zeka alanı bakımından gelişmiştir? Yani bireyler arasında bir bağ kurabilmiş, onları barıştırabilmiş, insanlarla iletişimi iyi olduğuna göre bunun toplumsal zeka olduğunu söyleyebiliriz. Peki Nikola Tesla elektrik akımı ile ilgili zamanın 100 yıl ötesinde tahminler yapabilmiştir. Fiziğin gelecekteki işleyiş biçimini gözünde canlandırabilmiştir. Tesla'nın Thorndike'a göre aşağıdaki hangi zeka alanının gelişmiş olduğu söylenebilir. Bakın tahminleme yapmış geleceğe ilişkin, çıkarımda bulunmuş, düşünmüş, üretmiş, demek ki bir soyutlama yapmış değerli arkadaşlar. O yüzden soyut zekasının güçlü olduğu burada söylenir diyoruz. Peki Thorndike zekanın içerik, işlem ve ürün boyutu olduğundan bahseder. Hangisi zeka içeriğinin bir bileşeni değildir? Figürsel, görsel, semantik, ıraksak düşünme, sembolik, işitsel. Biliyorsunuz içerikte 5 tane boyut vardı. Figürsel, görsel, semantik, sembolik, işitsel ve davranışsal. Ama ıraksak düşünme arkadaşlar işlem boyutu içerisindeydi. Iraksak düşünme, yakınsak düşünme, biliş, bellek ve değerlendirme arkadaşlar. Buradaki basamaklar. Peki Leyla Rehberlik Araştırma Merkezi tarafından
öğretilebilir zihinsel engelli tanısı almıştır. Bu durumda Leyla'ya aşağıdaki hangi rehberlik çalışmasının yapılması uygun değildir? İlkokula kadar durumu fark edilmeyebilir. Hangisi aslında bu çocuğun özelliğidir diyelim ya. Bu ne biçim olmuş soru kökü. İlkokula kadar durumu fark edilmeyebilir. Basit okuma becerileri öğretilebilir. Korumalı ortamlarda çalışabilir. Paranın değerini kullanabilir. Basit yemekler yapabilir. Ne demiştik? Bu çocuklar okul öncesinde öncelikli olarak fark edilir. Ama paranın değerli bir nesne olduğunu bilir. Yemek düzeni çok basit. Yumurta kırma falan gibi şeyleri yapabilir. Bu becerileri yapabiliyorlar. Peki bir uzun yol otobüsü arıza yapar. İki otobüs kaptanı ve muavin de genelde araba motorunun marş basmamasının aküden kaynaklandığını söylerler. Her üçünde tahminleri doğru çıkar. Guilford'a göre tüm otobüs personelinin aynı sonuca varması zekanın işleyişi bakımından hangi bileşenle açıklanır? Figürsel içerik, semantik içerik, graksal düşünme, yakınsak sembolik içerik. Bilinenden yola çıkarak bir çözüm üretme oluyorsa bunu hatırlarsanız yakınsak içerik demiştik arkadaşlar. O yüzden buna D seçeneği diyeceğiz. Bir insanın matematik problemini çözebilmesi için sayılar arasındaki ilişkilere dair belli kuralları ve işaretlerin anlamlarını bilmesi gerekir. Bu tanımda Guilford'a göre zekanın hangi işleyiş parçasına vurgu yapılmaktadır? Sembolik içerik, figürsel içerik, semantik içerik, biliş, birimler. Şimdi arkadaşlar diyor ki sayılar arasındaki ilişkileri bilmesi. Şimdi ilişkileri bilmesi semantiktir arkadaşlar ama bu iki seçenekli bir soru. Neden? İşaretlerin anlamlarını bilmesi derse bu sembolik içeriktir. Burada soruyu ayıramamışım. Yanlış yazmışım. Ama ikisini de görmek bağlamında iyi oldu. Çünkü sınavda da sorarsa bu noktalardan soracaktır zaten bize. Peki Guilford'a göre zeka bir fabrikaya benzer. Yani bazı ham maddeleri vardır. Beyin bu ham maddeleri işler ve ürüne dönüştürür. Hangisi zekanın ortaya koyduğu ürünlerden biri olarak gösterilemez? Birim, çıkarsama, dönüşüm, ilişkiler, ıraksak düşünme. Birimler, sınıflamalar, doğurgular, biliyorsunuz dönüşümler, çıkarımlar bunların hepsi arkadaşlar birer üründü. Ama ıraksak düşünme işlem boyutundaki bir parça olarak karşımıza çıkıyor. Bir psikometrik değerlendirme sınavında yapılan uygulamada pilot adayı bireylere simülasyon içerisinde aniden önlerine çıkan bir kuş sürüsü gösterilir. Ve pilot adaylarının bu sürüyü fark ederek verdikleri tepki sürelerine göre puanlamaları yapılır. Verilen bu sınavda Turnstone'a göre zekaya bağlı aşağıdaki hangi yetenek alanının ölçümü yapılmaktadır? Uzamsal algı, sözel kavrama, algısal hız, muhakeme sayısal. Kuşları hızlıca fark edecek. Görsel uyaranları hızlı fark etme, algısal hızla alakalıydı hatırlarsanız Turnstone'da. Lise son sınıf mühendisi Numan ileride iyi bir yazar olmak ister. Turnstone'a göre Numan'ın en fazla hangi yetenek alanına sahip olması beklenir? Sözel akıcılık, sözel kavrama, muhakeme, sayısal, uzamsal algı. Tabii ki eğer yazar olacaksa kelimeleri derinlemesi analiz edebilmeli. Bu sözel kavramayla alakalıdır. Bir zeka testi sonucunda bireylerin aldıkları puanlar aşağıdaki şekilde tanımlanmıştır. Bu bireylerden hangisinin orta dereceli zihinsel engelli olduğu söylenebilir? Mehmet, Ayşe, Ali, Kaan, Hatice. Hangisi orta derece zihinselse arkadaşlar biliyorsunuz 35 ila 50 puan aralığında olması lazım. Yani Hatice'nin zihinsel engelli olduğu söylenebilir. Ama 0 ile 20 arasında olsaydı derin zihinsel engellilik derdik bunlara. Ama eğer 20 ile 35 arasında olsaydı ağır zihinsel engelli derdik. 50-70 arası hafif, 70-80 arası sınırda, 80-90 arası donuk zekaydı. 110 ile 111 arası, pardon 111 nereden? 110 ile 120 arasında parlak zeka, 120-130 arasında ileri zeka, 130 ile 150 arasında ne diyorduk ona bir dakika. Bir saniye. Orayı karıştırdım bak işte. 130 ile 130 arasında parlak zeka, 120 ile 130 arasında üstün zeka, 130 pardon. Yine karıştırdım. İleri zeka 120-130 arası, 130 ile 150 arası üstün zeka, 150 üzeri daha iyi. Doğru, doktor da ezberletmişlerdi bize bunu da. Şimdi kullanmadıkça tabii bazıları böyle paslanıyor. Belki 150 üzeri daha iyi dedik arkadaşlar. Bu da bizim böylece son sorumuz oldu. Bu arada ben saydım ezberlemenize gerek yok dediğim gibi. Çok soracağını zannetmiyorum. Ama genel hani o 90-110'un altı ve üstünün ne anlama geldiğini bilelim arkadaşlar. Peki şimdi burada zeka konumuzu sonlandırıyoruz. Gelecek derste arkadaşlar bellek videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.